Тохтоо эн ыксаама. Эн змейкэн эйиэхэ массынан тугун габаритын расчеттуурга үөрэтэр хэптэ. Мөҕүллэн ардыгар хайҕанан инструктор хайдах быһаарарыттан үөрэх туттарыыта быһаччы тутулуктаах Анастасия икки ый үөрэнэн теориятын түмүктээн аны практиканы баһылыыр. Бастакы уроктар, конечно, ыарахан соҕустар, а потом уже привыкаешь. Суоппар быраабар баҕалаах сыл ахсын үксүүр онуоха үөрэтэр тэрилтэ да элбэх. Республика үрдүнэн биэһэн сэттэ, мантан 14 Дьокуускайга. Ирдэбил күүһүрэр, бу да сыл туора хаалбата. Ол курдук практическай эрчиллии көрүҥэ элбиэҕэ. Үгэс буолбут эстакада, параллельнай парковка курдук көрүҥнэргэ эбии икки сорудах киириэ. Холобур, суоппар аны 90 кыраадыс эргийиини толору баһылыахтаах. Үс как минимум оҥороллор кандидат водители, да, например, категория Б, С, Д. Уже саҥа ирдэбилинэн кырата түөрт упражнение оҥоһуллуохтаах. Теория хас биирдии сыыһа эппиэккэ биэс эбии боппуруос бэриллиэ. Онтон автодромҥа экзамен туттарыыта бириэмэтигэр хааччаҕа суох буолуо. Туттарааччы сөкүүндэни сырсан ыгылыйбакка төһө баҕар толкуйдуон сөп. Бу уларыйыылар киириилэрэ бу суоппарга, быраабы туттарааччыларга туох көмөлөөх, суолталаах буолуохтааҕый? То суолтата диэн элбэх буолла дии. Төһөннөн туттарарга ыарахан маннык үөрэнэллэр, өссө уһатаары гыналлар дии тугу занятиялары. Ону барыта ити практикаларыгар кэлин рождениеларыгар опыт буолар улахан. Хаачыстыбата суох үөрэх туһунан этэр оруннаах баар суол сыллата республика суолларыгар сүүһүнэн киһи олоҕо быстахха былдьанар. Өссө да уларыйыы киириэн сөп бүгүҥҥү күҥҥэ суол сулууспатын үлэһиттэрэ суоппар дастабырыанньатын биэрэргэ саҥа регламены үөрэтэллэр уонна чинчийэллэр. Онтон бүтэһик чочуйуу кэнниттэн, ол эбэтэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн саҥа ирдэбил олоххо толору киириэҕэ. Руслана Максимова, Илларион Федоров, Вести.